nädal turgudel kätte on jõudnud 27. nädal ja aasta on 2024. Minu nimi on Urmas ja täna on meil esmaspäev, 1. juuli. Enne kui vaatame üle, mis eelmisel nädalal toimus ja mida ootab uus nädal tuua, siis tuletan ikka meelde, et kui sa veel seda teinud ei ole, siis telli ka meie kanalit ning lülita sisse ka kõik märguanded, seda saad täiesti tasuta teha. Ja samuti kiikka meie Patreoni kanalile Turutrendid, seal on ka lisainformatsiooni, mis võib olla kasulik. Ja küsimused ja kommentaarid on samuti oodatud kas e-kirja teel või siis video alla kommentaaridesse. Nüüd aga nädala seisudest siin lähemalt vaatame õigemini, mis tegelikult toimus kõigepealt. Et siin Föderaalreservi üks juhtidest Michelle Bowman märkis, et nemad on ikkagi valmis siin intressimäärasid veel tõstma, kui inflatsioon ei vähene. Kuigi viimased andmed siis viitavad mõningasele inflatsiooni aeglustamisele juba. Et see trend on ikkagi läinud praegu allapoole ja see oluline inflatsioonimeede, mis siis eelmisel nädalal välja tuli, näitas meile mais 0,1% kasvu ja aasta lõikes 2,6%. Nii et see on üks madalamaid siin alates 2021. aastast. Ja Fedi viimased stressitestide tulemused ka tulid siin välja. Need näitavad, et suuremad USA pangad siis suudavad raske majanduslanguse üle elada, kuigi nad siis seisavad silmitsi circa $685 miljardi kahjumiga, mis on 144 miljardit rohkem kui eelmisel aastal just suurenenud riskide ja kulude tõttu. Ja Discoveril ja Capital One'il on siis suurimad laenukahju määrad. Ja mis siit veel? Ja Charles Schwabil on siis kõige madalamad määrad. Ja tööhõive rindel oli hooajaliselt siis korrigeeritud esmast töötu abirahade taotluste arv 233 000 peal, mis lõppes siis nädalaga 22. juuni, mis vähenes circa 6000 võrra nädala lõikes. Ja 4 nädala liikuv keskmine kasvas siis 3000 võrra 236 000-ni. Suurbritannia majandus kasvas ka esimeses kvartalis siin circa 0,7%, mis on veidi kõrgem kui esialgu oodati 0,6% kasvu ja peamiselt siis teenussektori ja tarbijakulutuste suurenemise tõttu, mis toob siis esile paranemise vaatamata hiljutistele majanduslikele väljakutsetele. Ja nüüd sellel nädalal on ka valimised Inglismaal aset leidmas, nii et siin tasub jällegi silma peal hoida, et kui sealt tuleb mingisuguseid olulisi üllatusi, siis see kindlasti kajastub ka finantsturgudel. Nüüd kinnisvaraturust USA vaates veel nii palju, et mais siis saavutasid USA koduhinnad rekordilise taseme ulatuses $419 000, mis tähistab siis 5,8% kasvu. Vaatamata sellele jäi olemasolevate kodude müük 30 aasta madalaimale tasemele ja turgu siis mõjutavad kõrgemad hüpoteegimäärad ja piiratud võimalused muidugi praeguses keskkonnas. Kusjuures inventar kasvas kuuga 6,7% ja keskmine 30 aastast fikseeritud intressimäärade hüpoteegimäär longes veidi 6,93 seal. Samas refinantseerimisavaldused jäid muutumatuks, aga siiski on nad circa 26% kõrgemad kui aasta tagasi. Ja ostuavaldused kasvasid nädalaga väga tagasihoidlikult 1%, samal ajal langes uus ehitiste müük mais 11,3%, mis on madalaim tase alates novembrist. Nii et kinnisvaraturg on kõvasti jahenema hakanud USAs ka. Et eks seal on muidugi need laenukulud ja kõik muu selline ka siis piduriks. Et eks ta siis paistab meil ka muidugi sellisena välja, et võib-olla praegu siis intressimäärade languse valguses natukene on turg hakanud elavnema, aga siiski on hoog päris kõvasti alla tulnud. Nii, mis siis veel uudistes silma jäi, et Apple ja Meta siin väidetavalt on läbi rääkimas võimaliku koostöö osas just selle Meta AI mudeli osas, mida integreerides Apple Intelligence'iga, et see oleks päris huvitav samm siis sellise kahe gigandi vahel.
Muidugi Apple Intelligence'i kohta tuli ka see uudis, et nad ilmselt siin Euroopasse seda esialgu veel välja ei too, tulenevalt siis Euroopa digituru seadustest ja võimalikest riskidest siin, nii et võib-olla meie jääme sellest esialgu üldse kõrvale. Siis Volkswagen käis ka uudistest läbi, et nemad investeerivad siis $5 miljardit Riviani, et teha koostööd tarkvara alal just ja suurendada siis Riviani elektriautode tootmist. Volkswagen investeerib algselt 1 miljardi ja siis saades ka seeläbi potentsiaalselt oluliseks aktsionäriks. Nii et see mõjus muidugi Riviani aktsiale päris hästi. Majandustulemuste koha pealt FedEx käis ka siin uudistest läbi, et sellest sai ka räägitud, nad eelmine nädal siis avaldasid tulemused ja aktsia tõusis pärast börsipäeva üle 15%, kuna ettevõte teatas 4. kvartali tulude ja kasumi ületamisest, mida toetas siis $4 miljardi suurune kulude kärpimise jõupingutus seal ka. Micron tuli ka tulemustega välja ja nende aktsia langes siis pärast seda 6%, kuna neil siis 4. kvartali tulude prognoos küll vastas ootustele, aga ikkagi valmistas pettumuse see väljavaade seal, jah. Et olgugi, et aktsia on sellel aastal tõusnud circa 67%, nii et on siiski päris hea tõusu läbi teinud juba. Levis käis ka uudistest läbi, jällegi sama lugu, et langes enne turu avanemist siis 15% pärast kvartali tulemuste avaldamist, kuna need ei vastanud sugugi mitte ootustele ja ettevõte seisab silmitsi siin ka sellise tööjõu rikkumiste probleemiga just seal oma Türgi tarnija juures, et see on see ka üks probleemidest, mis on neil praegu ees ootamas või käsil. Nike ka avaldas tulemused ja sama lugu ka langes siis, jah, circa 12% pärast majandustulemusi, kuna prognoosis siis ettevõtte 10% kvartalitulude langust ja ei läinud seal sugugi mitte vastavalt ootustele, et seal on just nõudluse nõrgenemine Hiinas probleemiks olnud. Ja Walgreens teatas, et nemad siis optimeerivad siin edasi oma jaeketti ja väidetavalt tahavad üsna suure hulga oma 8600 USA poest kinni panna. Ja seejärel siis aktsia langes circa 9%. Mis nad veel tegid, nad teatasid ka majandustulemused ja seegi ei olnud sugugi mitte hea ja aktsia langes veel, nii et circa 20%, nii et see aktsia on kukkunud pea kivina siin viimase nädala jooksul. ChatGPT maailmast tuli ka üks tore uudis, et nimelt Maci kasutajad saavad nüüd ka nii-öelda Maci äppi kasutada, et see on rohkem integreeritud ja võimaldab seda AI teenust veidi paremini kasutada kui veebirakendus. Vaatame siis graafikutele ka peale, mis siin tegelikult siis tehniliselt toimus, et S&P 500 siis nädala jooksul pisut kosus, aga reedel hind langes ja tegemist oli siis võib-olla reaktsiooniga sellele presidendikandidaatide debatile, et seal väljavaated ei olnud sugugi mitte head just Joe Bideni esinemise osas, kus ta ikka väga palju takerdus ja nüüd juba arvatakse, et tuleks tal üldse kõrvale astuda sellest kandideerimisest, aga eks see on tema enda otsus, keegi teine teda sealt kõrvale sundida ei saa väidetavalt. Nädala lõikes on S&P ikkagi väga ilusas kasvu tsoonis, siin veel midagi muutunud ei ole. Ja Russell 2000 pisut nüüd võttis hoogu üles nädala teine pool just eriti, aga siiski püsib siin negatiivsel territooriumil. Veidikene on tehniliselt hakanud pilt paranema. Sektorite poolest oli 2 sektorit, mis siis ületas S&P 500, tehnoloogia ja kommunikatsioon. Need on ilusti püsinud siin.
suhteliselt heal tasemel, kommunikatsioon muidugi kasvas päris oluliselt siin nädala jooksul, aga jällegi reede andis järele, aga tehniliselt on väga ilus pilt praegu. Ja ikka endiselt toon välja selle nii-öelda tarbijakaupade sektori, mis on siiski kõige enam alahinnatud sektor praegu ja selle teemalise kokkuvõtte ma panen üles ka meie Patreoni kanalile selles mõttes, et siin on päris huvitavad arengud praegu oodata üldse sektorite rotatsiooni suhtes. Nii et seda tasub ka oodata. Tegelen sellega juba. Insiderite koha pealt aktiivsus langes päris kõvasti. Ei ole siin midagi rohkem toimunud, ei osta, ei müüke. Oluliselt siukene pühadeelne aeg, nagu ta siin on. VIX on ka väga madalal, et ei mingit hirmu ka. Sesoonselt väga ilusas tsoonis oleme, nii et selline kasvu faas võiks jätkuda. Kui vaatame juuli sesoonseid päevi, siis tegelikult siin, nagu eelmine nädalgi öeldud, kuni 4. juulini, mis on siis iseseisvuspäev USAs, hinnad võiksid ilusti kosuda, aga sealt edasi nad on tavaliselt kippunud langema. Nii et selles mõttes tasub olla selles suhtes ka tähelepanelik, et ja kui sesoonsest vaadata nüüd ainuüksi selle aasta lõikes võrrelduna siis üldiste keskmistega, siis tegelikult siin on selline vastupidine liikumine lausa sellel aastal aset leidnud. Et võib-olla, et need asjad ei mängigi nii hästi praegu välja, kui vaadata just seda eelmiste kuude arengut, et need on vastupidi siin tegelikult üldise trendiga. Nii et võib-olla me hoopiski selles tugevas sesoonse kasvu ootuses võime näha langust, näiteks juuli teine pool. Eks me näe. Kui nüüd seda nädalat vaadata, siis sesoonselt on olnud väga tugev kasvuperiood, see on circa 73,3% kuni 85,7% aastatest ja kasv keskmiselt 0,8 kuni 1,1% siis selle aja jooksul. Ja ikka siis seesama 4. juuli trade ka, et see on tavaliselt ennast õigustanud, ei pruugi iga aastaseni välja mängida, aga siiski circa 80% kordadest või aastatest on see asi nii olnud, et hinnad on päris tugevasti kasvanud enne 4. juulit. Kommertspositsioonide koha pealt siin on tekkinud teatav müügissurve nüüd viimase nädala jooksul, aga samas institutsioonid on hakanud ostma. Nii et selline kerge vasturääkivus on, aga üldiselt foon püsib siiski positiivne. Suhteliselt astroloogiliselt on siin päris palju toimumas, aga siiski ma arvan, et see on päris soodus nädal, vähemasti esimene pool võiks olla. Homme ülehomme nädala teine pool, eks näis, kuidas see välja mängib, aga siiski siin on ka ülejärgmine nädal on siis päris ilusad aspektid toimumas, et võib-olla see kasv siiski veel jätkub kuni siin kuu keskpaigani. Et eks me siis selle loia silma peal. Ja kui vaadata nüüd seda Blackbox mudelit, siis tegelikult seegi püsib siin ju circa 20-ndani peaaegu välja. Päris ilus roheline, sealt edasi läheb natukene punasemaks. Kui vaadata eelmise nädala prognoosi, mis meie Patreonis siis üles sai pandud nädal aega tagasi, siis see rääkis ka suhteliselt ilusti neid pöördepunkte ja võib-olla trendi nüüd nii täpselt ei toonud välja, aga siiski pöördepunktid suhteliselt ilusti välja toodud. Ja kui kulla prognoosi vaadata, siis see võib-olla ka nii täpne ei olnud kui eelmine nädal, aga siiski on siin sellist korrelatsiooni ka näha. Nii et enam vähem ei olnud ta nii täpne kui eelmine kord. Mida uuelt nädalalt oodata? Siin jällegi päris oluline nädal tulemas, olgugi, et on lühike nädal, sest et kolmapäevane kauplemine on circa pool päeva osa turgudel ja neljapäev on turud siis kinni iseseisvuspäeva tõttu. Et seal on tulemas siis tööjõuturu raport reedel peale iseseisvuspäeva. Et see siis annab ülevaate, kuidas seal töökohtadega on nii riigisektoris kui ka erasektoris. Ja lisaks siis nädala alguses esineb Fedi esimees Jeremy Powell
rahvusvahelisel konverentsil, kus tema kõnet siis väga tähelepanelikult jällegi jälgitakse. Ehk siis on soov ju aimu saada, et millal Fed võiks hakata ikkagi neid intresse langetama. Ja avaldatakse ka sellel nädalal siis juuni koosoleku protokollid, mis annavad samuti ülevaadet koosolekul toimunud aruteludest ja otsustest. Ja turuosalised saavad ka tootmis- ja teenindussektori andmeid, nii et üht-teist ikkagi toimub selle lühikese nädala jooksul siin. Ja muidugi jah, et majandustulemuste aeg on oma lõppu põhimõtteliselt leidnud, et siin enam midagi ei toimu, kalender on suhteliselt tühi. Vaatame siis graafikuid ka, et kuidas need siis reaalselt välja näevad ja millised on pöördepunktid võimalikud siin edasi. Et täna, mitte täna, just eile, reedel, siin juba segam. Reedel 28. oli siis viimane pöördepunkt, et siit hind reageeris üsna teravalt. Järgmine pöördepunkt on tulemas meil 3. juulil, kolmapäeval, ehk siis vahetult enne iseseisvuspäeva. Ja sealt edasi vaatame juba järgmine nädal. Aga heidame pilguga siis nafta sektorile, et siin on selline eeldus, et nafta hinnad võiksid praegu veel kosuda kuni circa kolmapäevani ja sealt edasi peaksid minema langusesse. Siin on teatav selline vastupanu nüüd ees ja see on ka üks selliseid otsuseid, et kui ta siin veel kosub natukene paari päeva jooksul, et siis sealt edasi ta hakkab jällegi korrigeeruma kuni 10. näiteks. Kulla puhul need võimalikud pöördepunktid on siin suhteliselt adekvaatsed olnud, võiks öelda. Olgugi, et üks pöördepunkt siit jäi nagu vahelt märkamata, et see oli siis kolmapäev 26. juuni. Et kui ma arvasin, et siin põhi tuleb 24. siis tegelik põhi tuli paar päeva hiljem. Aga siiski nüüd siis järgmine tipp saavutati siit õigel hetkel. Järgmine pöördepunkt on siin homme, teisipäeval ja sealt edasi juba reedel 5. Siis vaatame Bitcoini ka, kuidas siin läheb. Bitcoini poole pealt on suhteliselt negatiivne foon olnud, et praegu on hind olnud üsna teravas languses, võib-olla see langus veel natukene aega siin püsib. Et me oleme sellises vahe korrektuuri faasis praegu selles tõusutsüklis ja see on selline täitsa normaalne korrektuur hetkel käimas. Ja Tallinna turud andsid ka järele, et ei jätkunud siin seda jõudu, et suuremad dividendimaksed on ka ära toimunud ja hind siis on siit edasi langusesse läinud. Et hetkel on foon tehniliselt ka väga negatiivne, ikka endiselt, jah. Nii, ja vaatame suuremaid ka siis, et Apple on ilusti kosunud. Kõik tehniliselt on praegu roheline. Amazon on ka läinud siin ilusti selle trendiga kaasa, mille me juba üsna pikka aega tagasi siia joonistasime, et siiski praegu arvaks, et trend jätkub. Google ka ilusas tõusufaasis, ei ole ühtegi märki praegu näha, et võiks hakata tugevamalt korrigeeruma. Microsoft sama lugu, kõik endiselt tugevad ja Nvidia hakkas ka vaikselt järgi andma, et siin 20 päeva keskmise peal ta leidis oma toetuspinna ja praegu on jäänud püsima, nii et tehniliselt veel suht okei. Meta puhul on siin teatav vastupanu ees, et sealt praegu põrkas tagasi reedel, aga samas on jätkuvalt ilusas tõusufaasis, nii et praegu veel ohumärke näha ei ole. Ja Netflix samuti on ilusti tõusufaasis. Tesla puhul, Tesla on nüüd siin saavutanud ilusat oodatud trendi, küll aga vastu seda vastupanu. Täna nüüd siin turu avanemise eel on hind ikkagi veel kosunud, et vaatame, kas ta suudab siit läbi murda, et see on järgmine toetus ja tegelikult vastupanu on siis alles 253-54 peal. Et ma natukene kahtlen, kas ta nii kaugele suudab välja minna.
aga oluline oleks siis vaadata, et kas siit hakkab korrigeeruma või murrab läbi. Nii et praegu on läinud see trade ilusti vastavalt ootustele. Ja PayPal nüüd oli üks kandidaata meil ka eelmisel nädalal, et see ei ole veel nüüd hoogu üles võtnud, ütleme nii, et hetkel veel kõik negatiivne, aga kui ta nüüd siit mõne nende toetuspinna peale pidama jääb, et siis on ikkagi lootust, et hind hakkab kosuma, sest et siin on üks selline võimalik tsükliline liikumine ülespoole ka tulemas, kui mitte kaugemale, siis siia võib-olla vastupanuni, mis on siin circa 66-68 peal. Ja sellega vist enam-vähem kõik, et Lululemon ka püsib siin väga madalatel tasemetel, kompab juba teist korda põhimõtteliselt seda toetuspinda, nii et vaatame, kuhu see lõpuks välja viib. Hetkel ikka pilt väga negatiivne, nii et hoiame praegu eemale. Ja sellega vist enam-vähem nüüd võib asja kokku tõmmata, vaatame korraks veel. Jah, toon selle aadressi ka välja, et seda on siin korduvalt küsitud, et kust selle Patreoni kanali leiab, et siin on ta siis nüüd välja kirjutatud. Kui see sisse toksida, siis leiate ka selle turutrendide Patreoni kanali, kus on ka need nädalate prognoosid alati eelnevalt üleval. Ja nädalaideed samuti kajastan siis seal eraldi kokkuvõttena. Nii et selline lugu. Igal juhul vaatame, kuidas siis nädal välja mängib, et S&P puhul meil nüüd viimane signaal tuli siin 24. esmaspäeval, mis oli küll negatiivne. Et eks näis, kuidas see seekord välja mängib, et ega ta alati väga täpne ei ole, aga siiski võib-olla reedest käiku vaadates siis on olnud isegi adekvaatne. Mina aga tänan teid edukat nädalat, nautige suve ja kohtume juba järgmisel korral. Kõike head!